tubig. Ay, pag-step pa. Mike. Sana ito. Oh, dili ko. Wala ko ka na na. Tubig daw! Tubig! Isa may tubig! Good job! Ayaw, Giyong! Liam, Liam! Ay, kamay lang. Kuya Pil, nagani sa ito. Nagwa sa tubig. Best kick! Best kick! Okay lang, okay lang. Get mo kayo, Ding. Ano kasi nila kalaban na nila kung daan ng Mike? Diyan sa nila kalaban? Atong sa farm. Inyo sa. Gawang ko lang pong. Save it, Liam. Go, Liam! Nice! Ay, kakaiba ka talaga. Salo ka din, Liam. Salo ka din. Nice one, Liam. Goal! Di ba itong person? Ayaw ka sobra, ayaw ka sobra. Last na lagid, Liam. Masulod na ni Earl. Kamu na gid. Pero kung mo nagya pa yung gagay na? Si... 1-0. Taga-tunduran ang Earl! Babala lagi ang muna! Liam! Imuha na! Get it! 30 minutes. Liam, bantay, mag-fake na siya, fake shot, bantay, mag-fake shot na. Bantay yung fake shot. Dung! Bantay yung fake shot niya. Left, promise, left. Get me. Fake shot niya. Ano na, kuha na ni. Aray ko po! Goal! Door! Winning shot, boys! Wala ka, diyan sa gilak. Sa gilang! That's your moment, Thor! Go, Liam! This is Thor Amador. Last kick for the win. Diba? Last kick for the win. For the win, Thor! Take your time. Take your time. Gamay daw sa kalibutor! Focus, Thor. Focus na. Good shield! Winning shot, Thor! Winning shot, winning shot! Sulod mo. Sulod na ka na. Plano na tutong-tong sa orna. Aray ko po. Aray ko po. Aray, thunderbolt. Oh, yes, we have it. Nice one. Thor, nice Thor. Thor Amador. You're the one. You're the one. Shake hands. Shake hands. Up, up, up. Shake hands tayo. Sportsmanship. Shake hands tayo. Shake hands tayo. Patag. Intense game. Nice one, Billy. Good job, Thor. Good job, Kyle. Yeah, the spirits.